Маликан кӀант Бараъ. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Таханлера сахьаби Аль-Бараъ бин Малик ву, Маликан кӀант Бараъ. Анас бин Малики ваша вара, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх деш, цуьнца 10 шо даьккхина волу, цуьнан хадим хилла волу. Бусалба эскаршах цхьана а эскарна Бараъ тӀе ма хӀоттавелаш, цо шен майраллина уьш хӀаллакбан кхерам бу шуна аьлла, Ӏумар бин Хаттабас, Дела реза хила цунна. Бараъ вара меш хьирчан чайнах а вуьзна, жимачу дегӀехь, даьӀахк тӀехь жижиг доцуш, и гиначо сиха шен бӀаьрг цунах дӀаберзош. Делахь иштта валахь, ша цхьамма 100 мушрик вийнера цо. ТӀеман юкъахь кхечу тӀемалошца байинаш боцурш уьш са багарбичи а. Баккъалла майра доьналла долуш стаг вара Бараъ. Ӏумарс шен хьокъехь ша тӀехӀиттийна болчу шен белхалошка яздина волу. Бусалба эскаршах цхьана а эскарна Бараъ тӀе ма хӀоттавелаш, цо шен майраллина уьш хӀаллакбан кхерам бу шуна аьлла. Иза Аль-Бараъ бин Малик аль-Ансари ву, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хадим волчу Анас бин Малики ваша. Цуьнан хьуьнарийн дерриш дийцарш дийца волавелча, хан яхлур яра, я меттиг а тоьар яцара. Цундела, хӀара жайна яздинчо боху, хӀун авторо. Цундела цуьнан хьуьнаршах, цуьнан подвигашех цхьа дийцар дийча нийса хета суна. Оцу дийцаро дисина дийцаршах шуьга ша дуьйцур ду. ХӀара дийцар долало сийлахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веллачу дуьххьара сахьташ тӀера. Тобанашкахь Ӏарбойн тайпанаш бусалба дин чуьра арабовла буьйлабеллачу хенахь, тобанашкахь шаьш бусалба дин чу ма-бахкаре. Бусалба дин тӀехь биснарш Меккий, Мединий, ТӀаифий охӀла бен дацара. Иштта цхьацца дехьа-сехьа йолу тобанаш яра, АллахӀо шайн дегнаш ийманан тӀехь чӀагӀдина болу. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, меттах ца долуш долу лаьмнаш санна, оцу хӀаллаквеш долчу бӀаьрзе питанашна дуьхьал велира. Мухьажирунашах, ансаршах 11 эскар кечдина, церан амирашка 11 байракх елира цо. Арабский полуострове массо а маьӀӀе дӀахьовсийра цо уьш, дин чуьра арабевлларш нийсонна тӀе бакъонан новкъа юхаберзо. Нийса новкъа тӀе дӀахьевснарш турца нийса новкъа берзо. Динах болчарах уггаре дукха ницкъ болуш Бану Хьанифа тайпа дара, Мусайлиматул Каззаби тайпа. Шен къомах, цаьрца бертахь болчарах 40 уггаре онда тӀемало вовшахкхийтира цуьнан гонах. Царах дукхах берш и шайн къомах хиларна тӀаьхьахӀиттина бара цуьнан, цуьнах тешаш и бакъвеш тӀаьхьахӀиттина бацара. Царах цхьаболчара олуш ша хилла: ас тоьшалла ма до, Мусайлима харц луьйш хилар, пуьчаш буттуш хиларца, Мухьаммад бакъ луьйш хиларца. Делахь РабиӀа тайпана пуьчаш буттург дукхах веза тхуна, Мудар тайпана бакъ луьйчул а. Абу ЖахӀлан кӀант Ӏикрима коьртехь а волуш, дуьххьара шена тӀелетта долу эскар эшадина духтуьйра Мусайлимас. Абу Бакр Сиддикъа тӀаккха цуьнан шолгӀа эскар дӀахӀиттира, Халид бин Валид цу эскарна тӀе а хӀоттийна, оцу эскар юкъахь цо вовшахтуьйхира мухьажирунашах, ансаршах уггар тоьлла къонахой. Царна массарна а хьалхаваьлла вара Бараъ, иштта бусалбанех цхьа тоба. Наждехь Ямамат латта тӀехь вовшахкхийтира ши эскар. Дукха хан ялале Мусайлиматан, цуьнан накъосташан агӀо хьалхаелира. Бусалба тӀемалошан когаш кӀелара латта дего долийра, гӀелбеллера уьш, кхерабеллера уьш, цхьаберш шайн меттигаш йитина юхабовлуш бара. Мусайлиматан тӀемалоша Халид четар тӀе а кхаьчна, шен бахарций бухадаьккхира. Цуьнан зуда е герга бара уьш, царах цхьамма и лар ца йинехь. Оцу меттехь уьш кхийтира шайна боккха кхерам буй, хӀинца Мусайлиматан хьалха уьш эшахь, кхин цкъа а бусалба дин дӀахӀуттур доцийла. Арабский полуостров тӀехь цхьаъ волчу шен декъашхо воцчу АллахӀан Ӏибадат кхин дийр доций. Халида шен эскарна тӀе а вахана, церан низам нисдира. Мухьажирунаш ансаршах схьа а къастош, акха Ӏарбой иштта цара шиннах схьа а къастош, мухьажирунашах, ансаршах. ХӀора стеган кӀентий цхьана байракх кӀел гулбира цо. Къахьоьгуш верг вовза, бусалба нахана эшам мичара богӀу билгалдаккха. Буьрса тӀамна хьера хьевзира шина тобанна юкъахь. Кхул хьалха бусалба тӀемашна иштта тӀом гина бацара. Мусайлиматан къам лаьмнаш санна лаьттира тӀеман майданахь. Цара терго ца йора шайна юкъара дукха нах леш хиларна. Тамашийна майраллин сурташ иштта бусалба наха гайтира. И дерриге а гулдича, цунах хаза эпопея яздур йолуш. ХӀара Сабит бин Къайс ву, ансаршийн байракх карахь ерг. Шена тӀе хаза хьожа йогӀу хӀума а хьаькхна, марчо а хьарчийна, шена ор а даьккхина, ах гоьллалц цу ор чу а ваьлла, ша веллалц и байракх ларъеш тӀом беш. ХӀара Зайд бин Зайд бин Хаттаб ву, Ӏумар бин Хаттаби ваша, бусулба нахе мохь бетташ: «ХӀай нах, шайн цергаш хьалацалаш, шайн мостагӀий байалаш, хьалха довлий тӀом белаш. ВаллахӀи, хӀокхул тӀехь дош эр ма дац ас Мусайлима эшшалц я сой АллахӀан дуьхьал кхетталц. Деле сайн ала хӀума хилийта, сайн далил АллахӀега, сайн хьуджат дӀадийца». И аьлла, керста нахана чухьаьдда, цаьрца тӀом бира цо ша веллалц. ХӀара Салим ву, Абу Хьузайфат ву хьалхавитина лай. МухӀажирунашийн байракх карахь ерг. Цуьнан наха олу цуьнга ницкъ ца кхачарна и вохана кхоьруш: «Хьан агӀо керста наха вай эшадарна кхоьру-кх тхо», – аьлла. Цо элира: «Сан агӀор шуьга эшам багӀахь, ма вон Къуръан дагахь хуур хуьлу-кх со», – аьлла. Ай, Къуръан дагахь хууш хьафиз хилла. И аьлла, майраллица Делан мостагӀашна тӀелетира и, ша цара веллалц. Делахь хӀара дерриш хьуьнарш жима ло-кх Барраъс гайтина хьуьнар хьалха, цо йина подвиган хьалха. И хӀун дара аьлча, Халидс тӀеман цӀе чӀагӀлуш йина гича, Барраъна тӀе а вирзина элира: «ТӀегӀо царна, хӀай ансаршийн кӀант. Ай, ансаршна тӀе а гӀой, цаьрга вистхила, цара лоруш кӀант ву хьо», – боху маьӀна ду цуьнан. Барраъа шен къоманна тӀе а вирзина элира: «ХӀай ансарш, шух цхьаммо ойла енне а ма йойла Медине юхавахаргахь. Таханчул тӀаьхьа Медина яц шуна, ша цхьаъ волу АллахӀ ву, цул тӀаьхьа ялсамане ю», – аьлла. Цул тӀаьхьа мушрик нахана чухьаьдира и, цуьнца беш. МогӀанаш хедош царна юкъа а вахана, Делан мостагӀчун кортош охьатуьйсуьйтура цо. Мусайлиматан, цуьнан тӀемалошан когаш дегаделира, ай, кхерабелира уьш, гӀелбелира уьш. Цхьаьна беша бойдира уьш, цул тӀаьхьа исторехь цу дийнахь цигахь дукха нах байарна, Хьадикъатул-Мавт аьлла гӀар яьлла йолу беша бойдира уьш, валаран беш аьлла. Валаран беш йоккха яра, лекха пенаш долуш. Мусайлимата эзар-эзарнашкахь цуьнан тӀемалоша шайна тӀаьхьара неӀарш дӀачӀегӀира оцу беша а бойла. Оцу пенашца ларлуш бусулба нахана догӀа санна оцу тӀера, оцу валаран беша тхевнаш тӀера, пенаш тӀера царна пхерчий деттара цара. Оцу меттехь бусулба нехан кхерар хӀун ду ца хууш волу майра Барраъс хьалха а ваьлла элира: «ХӀай сан къам, со турс тӀе а вилли, копьёш царна и турс хьала а айи, со цу беша кхосса неӀарна улле. Я со Делан новкъахь шахӀид веш кхелхар ву шуна, я ас шуна и неӀ дӀайоьллур ю шуна». Сиха оцу турс тӀе охьахиира Барраъ. ГӀийла вара и, жимачу дегӀехь вара и. Иттаннашкахь копьёш царна и турс хьала а айина, валаран беша кхоьссира цара и. Эзарнаш-эзарнашкахь Мусайлиматан тӀемалоша юккъе. Стигалара ткъес санна царна тӀевоьссира Барраъ. Оцу неӀарна хьалха цаьрца тӀом беш, церан кортош охьатуьйсуьйтуш тӀом бира цо. 10 стаг вен а вийна, неӀ схьаеллира цо, шен дегӀа тӀехь 90 сов чов йолуш, тур тоьхна, пха тоьхна. Бусулба нах тӀелетира цу бешан пенаш тӀехула, неӀарехула. Цу пенаш тӀехьа лачкъана Ӏаш болу муртадшийн кортош охьатийсийтира цара. 20 000 герга стаг а вийна, иштта и Мусайлиматан тӀе а кхаьчна, иза а вийра цара. Цул тӀаьхьа шен хӀумаш йолчу дӀавигира цара Барраъ, цуьнан дарба лело, цуьнан гӀоле ян. Халид бин Валид баттахь лаьттира цуьнан дарба лелош. Дала цуьнан гӀоле йира, цуьнан карахула бусулба нахана Дала толам белира. Оцу валаран бешахь шех дӀатилла долу гӀазотехь кхалхаре сатуьйсуш вара Барраъ. ТӀемашка эхара и, цхьаъ дӀа ма баьлла, шолгӀачу а воьдуш, шолгӀачу тӀаме а воьдуш. Шен боккха болу лаам кхочушхиларе шовкъе волуш, шен сийлахь волу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьаваха сахьийзаш, Персой махкара Тустар олуш йолу шахьар хьайоккху де тӀекхечира. Персой цхьана лекхачу гӀали чу бевллера ларлуш. Бусулба наха царна го бира, браслето пхьар санна го ма-барри чӀогӀа. Го лацар дахделлачийн, шайна тӀехь и бала чӀагӀбелча, оцу персоша оцу гӀалан пенаш буьххьера чу зӀаьнаш кхийса билбелира уьш, шайна тӀе а оьхкина болатах дина маӀарш долуш. КӀорнал чӀогӀа уьш дохдина. Бусулба нехан дегӀа чу а буссий и маӀар, цуьнах тасалора и. Цара цу зӀаьнан буьххьехь хьалабохура уьш, я бел, я бала герга болуш. И цхьа маӀар Барраан ваша Анас бин Маликах тасабелира. И шена ган ма-гиннехь, цу пена тӀехула хьала а воцуш, и шен ваша тӀехь волу зӀе схьалецира Барраас. Оцу зӀаьнан тӀевирзира и, и маӀар схьабаккха гӀерташ. Куьг дерриг дагийнера цуьнан кӀур туьйсуш, цуьнан цхьа а чот ца еш, цуьнан цхьа а тергам ца беш, Барраас эххар а и шен ваша цу тӀера охьаваьккхира. Лаьтта охьавоьссинчу хенахь Барраи куьйга тӀехь цхьа а жижиг дацара. ХӀокху тӀамехь Барраас Деле дехира шена шахӀид волуш кхалхар ло аьлла. АллахӀо цуьнан доӀанна жоп делира, гӀазотехь кхелхира и, АллахӀана дуьхьал воьдуш самукъане волуш. АллахӀо Барраан юьхь нуьре йойла, Дала цуьнан бӀаьрг белабойла шен пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, юххехь и хилийтарца. АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀ Дала шена реза войла. والحمد لله رب العالمين.